dito niya nang iyang anak. Kung na sila nag-aabot, kalakat na si Ateria. Kay, niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag. City pwede ko ng estudyante nga. Lawin na, marawin. Jesus! Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang, lang. Jesus Christ, yes, makatras ka pa. Dili na, may tawag. Balik ko, Lord Jesus Christ, Lord Jesus Christ, Lord, Lang, Lord, kusog Lord, kaayo, Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord, Shh. Lord. Ito, sa mga ito. Wala. Away car, sorry. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa.